France Prešeren, slovo od mladosti. Dni mojih lepša polovica kmalu, mladosti leta kmalu ste minule. Rodile veste meni cvetja malo, še tega rožce so se koj osule. Le redko upa sonce je sijalo, viharjev jeze so pogosto rjule. Mladost, vendar po tvoji temni zarji srce bridko vzdihuje, Bog te obvari. Okusil zgodaj sem tvoj sad, spoznanje, veselja dokaj strup njegov je umoril. Sem zvedel, da vest čisto, dobro djanje, svet zaničvati se je zagovoril. Ljubezen zvesto najti, kratke sanje. Zbežale ste, ko se je dan zazoril. Modrost, pravičnost, učenost, device, brez dot žalvati videl sem samice. Sem videl, da svoj čoln po sapi sreče, komur sovražna je, zastonj obrača. Kak veter nje nasproti temu vleče, kogar v zibeli vidla je berača. Da le petica da ime sloveče, da človek toliko velja, kar plača. Sem videl čislati le to med nami, kar slepi z golfijami, lažami. Te videt, grje videti napake, je srcu rane usekalo krvave. Mladosti jasnost, vendar misli take si kmalu iz srca spodi in glave. Gradove svetle zida si v oblake, zelene trate stavi si v puščave. Povsod vesele lučice prižiga, ji up golfivi, k njim iz stisk ji miga. Ne zmisli, da dih prve sapce bode odnesel to, kar misli so stvarile. Pozabi, koj nesreč prestanih škode in ran, ki so se komaj zacelile. Dokler, da smo brez dna polnili sode, zuče nas v starih letih časov sile. Zato, mladost, po tvoji temni zarji, srce zdi hvalo bomi, Bog te obvari.